Srangchalo TWF ni luajimung bai Noksrai bisio khlaijak kaisa hambai rally tei nokhla kuthum panda. A salni pandao manjakha TWF ni achukphang Monihar Debbarma, TWF West District ni Secretary Naisamari Debbarma, RS Para bisini Chairman Malai Debbarma, Noksrai bisini Chairman Nokhotro Debbarma, Anchal Secretary Subendu Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Team no hambai. Hambai, hambai. Chini VC election wngsinai. Wngsinai, wngsinai. VC election wngsinai. Wngsinai, wngsinai. Kami o unnoyon wngsinai. Wngsinai, wngsinai. A salo puilano Bubagrano hambai yapharwi khlaijakha kaisa rally. A rally ni paithago khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. O pandao kok sanani thangwi TWF West District ni Secretary Naisamari Debbarma sakha, Bubagrani chaitokmung bai VCC ni yagulo VC election khlainani bagwi dagimung rwjakha hwnwi. Chwng tini o jagao chini ha Maharaja-no hambai rwnani bagwi, tamni bagwi hwnmale chwng 10 years rwgwi je VC election khlaijakya wngwi tongmani, obo chwng tini Bubagrani bisingtwi chwng obo mankha. Aboni bagwi specially chwng obo joto Tiprasa wngwi nai chwng chini ha Bubagrano hambai tei bono khulumung ma yapharo. Tamni bagwi hwnmale Bubagra chini bagwi aswk choba khlaimani bisingo tini Supreme Court ni bisingo mankha chwng result that June maso chini VC election held wngsinai. Khowai ni simi Biplop ni kokthum, Chini Khorang.